Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket manipod iti pagayam a nagpailingad iti nagan agunding, nga iti agdama ket adda ijay Taiwan. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Advance happy birthday kani Francisca Guillermo and Lilet Luis into no October 10 di Tacuba, Calugsur, Abulog, Cagayan. From Dandan and Anteng Luis. Kadagiti amin nga Ilocano di Takatar. Ingat kayo akanayon from Lava Iris. Shout out mat iti family Frehiliana di La Union. Manipod ka ni Jose Frehiliana di Saudi Arabia. Kablao mat para iti Molintas family ken Calabhon family di Nueva Vizcaya. Ti kablao kat nagapo ken ni Raquel Pelerio. Kablao para iti Kubo Dukusin family from Prince Jinsen Kubo. Kastamot ten ti Topasi ken Taliedo family di Tapagala Bukay Abra from Sheikh iti Saudi Arabia. Happy birthday mat kani Nalibnos Sabado inton October 8 from Villa Valley Sabado, Ilocana. Kastamat ang makablaawan ti Macalope ken Rivera family ken ti asawa ken anak ko di Tabarukbok Santa Marcela Apayao ti kablaaw ket nagapo ken ni JR Macalope. Kablaaw para ken ni Hiling Ngayan
ni Violi Aves kan Aves family from Huli Cole and Rick Klein Saladino. Shoutout mat kan ni Ronnie Kanaway di Tarojas Isabela, ni San Hadrin Stephanie kan Steven Lawigan dita Santa Teresa Igig Cagayan from Sani Gumabay ijay Jubail Kingdom of Saudi Arabia. Shout out mat kan ni Jelly Bondok, Kim Ziyap, Charina Erotes kan Lopez and Carriaga family from OFW Ijay Kuwait. Kablaaw pay para iti Abergas family, Mijares family, Kabakkan family, De La Rosa family, kan Bulisi family, dita Ilagan from Wali Abergas. Kan kablaaw para iti Samoy family, dita Lalo, kan amin adumdumngeg from Laila Samoy. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Gunding. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Gunding, kat iti agdama, adaak dito'y Taiwan. Naudi ang nagawid ak dita Pilipinas idi 2019 manang. Iso ang nagasatak, tanakadenak pay ni mamangko, sakbay ang nagraira ti pandemya. Dito'y quarters mi kadagiti padak a Pilipino iti pagilyan nga ayan ko. Daytoy YouTube channel yo, ti maysa kadagiti masansan a pagpalabasan mi iti oras, nang runa idi kangitingitan ti pandemya. Gapo iti daytoy manang, naawi sakmet a nagsurat, tapno ibinlay ko ti padas ko, anam na maek a makaipaay inspirasyon kadagiti padak, anaayat adumdumngeg. Mamang, sumuri ka ko ni di universidad. Siguradum lang nga sumsumra ka si Kagunding. Abang ano day takit din nagbalbalog tar aramidam. Saan kayong agdanag, mamang? Talagang isasaot ko ta agadal. Takayat ko ti makaturpos. Kayat ko nga minatunuyen dagiti arapaap ko. Ay, adula amin nga ibagbagam. Arapaap nga. Ha! Uray anya ti aramidam. Di mon tumatunoy dagiti nga arapaap nga ibagbagam. Isadyak la kaya ti magsuportakan kaket. Tamo nga awan mo't la ti pagmamaayan dagiti nga aramidam. Agpakada akon, mamang. Magmagnaak pa'y ngamin. Mapan ka laang, ngamday. Sigurado masapa ka nga agawid. Tado tinaskan nga aramidam dito'y balay. Kasla di ka pala na iruwam ka ni mamang mo. Di mon papanunutan dagiti bagbaganakan ka. No anyaman tinangag mo nga imbagana, pastra kam iti may sa alapayag mo, parwaram iti bangir. Diyak man namuwe nang. Nairwama ko niti kunak. Ngam masairaklat ta. Anya kalakit din aya. Di mon pampanunutan dayta. Basta siyak, dakkel ti pamatikan ka. Amok amatunoy mo dagiti arapaap mo. Sapay la ko, ma. Wen ko naklangarudan. Agtalag ka kadi iti bagim. Iti ka ba ulam? Agyaman ako enang, Talaga agayim ka. Kanayo na suportaran nak. Kanayo na papigsam tinakam ko. No saan nagapukan ka? Amangan no nabayagan akim mapoy ti pakinakam ko. Isong agyaman akin ka, wenang. Talaga nga awan ti amom. Awan pa kay ranudan kan ka. Inutil! Mamang, apay ka diyan na palalo ti pungtot yung kanya. Gapatay inutil ka. Ah. Saan ka makawawat?
Imbagakan ka masapa ka nga agawid nga maanyat orasan ha. Mamang, 5 minutos lang nga naladawak, tanagnagnakit nga rod. 5 minutos lang, mamang. Oray segundo laang naladaw ka. Naladaw ka na ta. Ha? Di ka makaaw-awat. Awan serbim. Di ka pa'y lakot pumanaw dito'y tapong naawanad di parikot ko. Ha? Pumanaw ka langan. Pasensya ka, Wenang. Awan ti sa bahala, papanak. Tsaka mo na sa dino ti pagturungak. Gunding, Tsak aminin na bagilan dagiti imbagbaga ni mamang kanyak. anya ngamin ayat tinapasamak. Apay apimanaw ka di balayo. Napalalo ti panagsasaw kanyak ni mamang. Talaga jakon kinabagilan. Ala, umyan ka pa lang iti may sa asilid dito'y balay. Dagiti dadakkel mo ay. Amang ano niya ti makunada. Di mon pagdanagan ti may papan ka dagiti dadakkel ko. Siya kun ti mangilawlawag kadakwada. Alangan mo't abaybayan ka nga agkalkal lautang ita arabi eh. Amang ano anya pa'y ti mapasamak kan ka. Agyaman na kwenang. Talaga si kalahangan ti amo kapag kamangan. Awanan ti sa bali. Agyaman na kunay, wenang. Dayjay ti damo agundaway, ajak kinabailan nga inibturan ti panagsasao kanyak ni mamang, manang Emmy. Iso nga uray rabiin, nagkamangak iti ayan ni Wenang agayam ko. Kinapudno na, nakaro ti bain ko idi, katjak la kuman kayat ti mapan iti balayda, ngam maamakak met nga agkatang-katang, nang runa taado tinaloko iti lugar mi. Dua nga aldaw ang nakipagnaedak iti balay da Wenang. Ngem iti lasod ti dua nga aldaw, binukudak ti amin at trabaho iti ayanda. Banag a dinayaw kanyak dagiti dadakkel na. Kalpasan ti dua nga aldaw a panagnaed ko iti ayanda Wenang, nagawi dakmet laeng ijay balay mi. Makitam ti aramid mo, kundi panaw ka, ngam agsubli ka mat gayam, menel ka talaga. Pasensya andak la kuman, mamang. Sapay la kuma, tapalubusan dak nga agnaid mo't lang diti balay. Katanya pa'y kuma, alangan mo't adi kaawatan, katne, makitkitam mo't, nagrugitan to'y balay. Mamang? Duangal daw saan anadalusan to'y balay tanagtalaw kakit nga rod. Iso akasayaatan no inkagsukatan tarugyamon ti agdalos. Sige, mamang. Ano sam ti agdalos? Tano di ka kumanagin katalaw. Saan kumamat anakaro ti rugit to'y balay? Saan kumaanarigat adalusan? Nalan! Darasam! Damdamagan da kada tatang. Ha? Apay ka no? Salsalud-sudan da no kumustakan. Noon niya kanun ti mapaspasamak kan ka. Pakibagam kadakwada nga okay akmat ten. Imanugot ni mamang nga agnaedak manan iti balay.
Ay, sa bali at talaga ti ugali ni Mamang Monya. Wenang, Di kan mas daaw no apay ana sa uktikas jay. Takinapod no na. Limad asinurot kay di nagsublikan iji balayo. Nangag ko ti panagsarita yu ken ni Mamang mo. ha? Anya ti kayat masawan? Nangag ko ti amin ngayon pagpaganakan ka. Idi nagsubli ka iji balayo. Amok nga inawat na kalaeng tapno adda pagbalinan na atagabo. Mamang ko day wenang. Iso nga oray kas taramidan na kanyak. Awan ang yaman na. Tinapatag ita. Nakasubliak mo't lang iji balay mi. Nagtumatal si kati masabat ko, Barok. Kumusta kan? Da kayo gayam, tata. Nasayatak met. Da kayo ngay, tata. Kumusta kayon kaninana? Nasayaat mo't, Barok. Kasi ti sigod, nasalun at kamilata. Amumutin, napalalo ti panangasikaso kada kami ni Wenang agayim mo. Ay na, masigurado ka di na kayo baybayan ni Wenang agayim ko, tata. Dahil pa'y ti kunayo, nalaos ti panangipatag na kada kayo. Uray si kamat, gunding, Barok. Nalaos ti panangipatag mo kun ni Mamang mo. Tata, Hangamjak man amono niya tada iti panunot ni Bering. Tapa sa bali ti trato na ka. Sa bagay, saan mo't ngamin anya, tata. Awan, gunding, Barok. Lipato mo tinaybagak. Ngam kaslad dati kayat yung ay baga, tata. Ape adiyo ituloy na nyaman data. Ay na, Barok, imbagak matan. Lipato mo jay. Awan jay, gunding. Mamang, isagot ko kada kayo ti diplomak. Para kada kayo ti amin na panagsakripisyo kung panagsalukag ko anagadal. Ananuak ngay day ta papel. Pisangag to pa iti sangom. Mamang, Pakairanudak nga roday ta, ha? Mapakanak nga roday ta papel? Makan ko day ta, ha? Alamat? Ibagaman kanyak, nubabalin ko akan ng day ta papel ngayaw awat mo kanyak. oo na yun, mamang. Diyo ka din amo nga ikan iti patag ti amin arigat ko anang paadal iti bagik. Tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Na, naglaing kan, tasong basong bata nakit din. Hawan babain mo! Day tati na sursoro iti panagadal mo, ha? Day tati inturpos mo! Wan ser-serbim! Nakaturpos ka laang kastante aramid mo! Talagang awan modom! Awan apulos! Di ka lakuman binyag ayok ka! Pinatay ka lakuman idibasit ka pa'y!
Ikiddawan a mismo ti panagturpos ko, idi napasamak daydi a kakarwan a panagapamiken ni mamangko, manang Emmy. Daydi matlaeng ti damo a panangkabil na kanyak. Tasipod pay, uray no napalalo ti panagsasauna kanyak, saan nakmet a disdiswan. Ngem nakla atak, gapo iti panangtungpa na kanyak, gapo iti panangsungbat ko kankwana. Kas iti sigod, niwenang agayem ko tinagkamangak. Isumatlaeng tinangbalakad kanyak, ano anyaman tinapasamak kada kamiken ni mamang, kat maurnos tumatlaeng. Nagsapulak nga rod iti trabahok, manang Emmy. Kat napagasata nakmet, anakastrek adagos. Kaskan ka, nakastragak matan iti trabaho gunding. Iti may sa akumpanya iti ili. Nagsayatan ngayon no kastawenang. Kablawan ka. Agyamanak. Katsi ka? Kumusta ti trabaho? Mayat-mat. Iso na lang ta. Taan niya? Aging gaita. Natamnay pa lang ti panakilangan kanyak ni mamang. Apay. Idi kaaldawan ti panagturpos ko tinauda pa nagrekyarmi. Punuan na palabas inday jay. Ngam isumot lang tinanipudan ti panagbalindan anatamnay kanyak. Gunding. Di naksamot din mapakawan ni mamang. Panagkunakat saan mat. Tano din nakapayla na pakawan, nalabit a pinapanaw nakakuman. Wenang. Iso asaan kang agdanag? Maurnos tumatlaang ti amin. Kas iti sigod. Mamang, at iti sweldok. Awatin nyo. Mamang, nanyaman dagiti na aramid ko adiyo na gustuhan. Pangasiyo ta pakawanindak kuman. Kang runaan na kayat kong ikiddawan iti pambakawan. Kat tipan na kailawaan ko ng sungbat kada kayo iti nagturpusak. Sapay la kumatap. Anyan. Pinanawan naklatan ni mamang. Talaga na sakit pa ilang tinakam na kanyak. Diyos ko, pang-aasim ko matatulungan nak. Sapay la ko mata masursurun ako na mapakawan ni mamang ko. Kat ipatag na kumamatan. Sapay la ko ma. Jakla ko man ipagada ito Ngam gaputa kanayon nga istoryaan kanyak ni Wenang nga anak ko ti kasasaad mo iti den na ni mamang mo. Ipagakon, Barok. Ha? Anya day tatata? May salata mo karason. No apay nga adayo tirik na ka ni mamang mo abiring. Ha? Anya nga day tarason, tata? Gaputa ampun nakalaeng ni Bering. Anya? Day tatag pa'y sugundin. Pimusa ita aksidente day di asawa kan kakaisuna nga anak ni Bering. Kaya saanan anak ki asawa pa ay sipod iti. Ti amo mingarod kat mapukaw na iditilimpong ti panunot na. Yung saan ba't? Tanapailan na day di apagtang iti biyang na. Agingga nga iti may sanga altaw. Kalat-latan na nakita mi nga dakan at agibi na. Isunala ang tawan makaammo. No sa dino tinakaalaan na ka. At ay talaang ti ammo, Barok.
Maudyanan na. Namuambatlaangan tipudno. Anya? Ampon kalaang. Isumot lagayam. Isu ka di asaan da kapulo sa maipatag, mamang. Gaputa ampun daklaan. Nagbayag nga inarapaap ko amarik na ti panang ipatag ti maysa nga ina. Ngamjak pulos narik na daita kada kayo. Gayam. Ampun daklaan. Itataam mo mon. Nawayakan nga agdesisyon para itibagim. No panawan na kapoy tinaamuam, pumanaw ka lang. Sige, pumanaw ka. Kat ipakita mo talaga nga awan utang mo na imbaganakam. Pumanaw ka lang. No pumanawak man, sana kaya tasaw na baybayan kayon, mamang. Taure sandak kayong patag. Naimulan ni di panunot ko ada kayo tinangbiag kanyak. Kat bigbigak na itang utang ko na imbaganakam kada kayo. Iso nga urean niya pa'y timapaspasamak. Ag sumadak kada kayo, mamang. Ikarik na ita. Ag sumadak kada kayo. Karik ka ni mamang, tinungpal ko, manang Emmy. Inaramid ko ti amin, tapno maya sidag ko tirik na kanyak. Inaywanak ni mamang, ngam idinagabroad akon, nangalaak iti mangaywan kankwana, kat aging gaita, kasta ti sitwasyon mi. Dakkal ti panagyaman ko, ta idinaudi ang nagawidak, taon 2019, nariknak akailiwnak ni mamang. Iso nga iti panagsublik dito'y Taiwan, nakalaglag-anan ti riknak. Daytoy ti pakasaritaak, manang Emmy. To'y pagayam mo, gunding. Pagayam a gunding, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Pudno unay anasakit, para iti maysa nga anak, no saan ang maipatag ti inana. Ngamdayawon ka pagayam ko, gapo tanatibkar ka. Iso amalaksid ang nagunod mo ti arapaap mo, nagunod mo mutlaeng ti panangipatag ni mamang mo, nga arapaapam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo, iti pakasaritaam, iti programa tayo, dagiti tugo, iti dana, ti biyahe. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, nagla